you alright with me? Say yes. Say yes, say yes, say yes. Na no keep una mouth shut, shut for there. Say yes. Na una hear engage. Una do say yes, say yes. Any small thing dey engage una wey be girls, una go dey cry. Like say the ring get hands. E dey ask you whether you go ride with am. If you no go ride with am, make dem find who go ride with am. Man, my baby, baby. Make yourself comfortable. God, I'm so tired. Well, how are you? How are you feeling now? Well, happy birthday once again. My birthday was yesterday. Celebrating your birthday is one of my hobby now. Continue to celebrate it. You know you are my special, special baby. Please. Not again. Open it. What is it? Baby, unfold it. Okay. Be patient. What is this, babe? Keep doing it. Keep doing it. Go on. Tissue paper. Unwrap, please. Oh my God. Okay. Be patient. Be patient. Ring. Baby, from the first day I said. Please, please stop. Please, I can't do this. I'm sorry, I can't. I can't. Babe, Miss Kemi came this morning looking for you. She said she'll call back by 12. She has an appointment. Chi? Chidinma? Babe, are you okay? What's going on? Osas proposed last night. Oh my word! Babe, congratulations! I'm so happy for you! Are you happy over bad news? Mefe, show me your ring, jor. Which ring? There's no ring anywhere. Your engagement ring, of course. Every woman's dream. Well, that's not my dream. Come on, babe, you won't understand. Ah, my client is here. I'll talk to you later. Jesse, you are still on this head since. Maybe I should just get you a mattress so you put on top of the head so that you can comfortably lie on it. Sorry, ma. Sorry, ma. Since how many hours you have been on one head since? Sorry. Since. This is not even the style I told you I wanted. What's this? See your life. Hey, I will deduct her money from your salary. You are not serious. I will deduct that money from your salary. Which one be daddy, daddy, daddy? Since morning, this salon just be like wey dem put time bomb. Gbas gbos, gbas gbos, gbas. Wetin dey happen? And as for you, manager, your blood just dey hot since morning. Make you try to dey calm down. Osato, please, please, not today. I don't have time for your gymmic attitude right now. You dey speak grammar, gymmic attitude, abi na gymmac? If dem ask you for the meaning now, you no know am. Instead make you just tell me word, say I be foolish person. You go dey use style, dey use big big grammar, dey pass backyard, dey talk to me. That thing wey dey bite you for body wey never let you talk, you go hear am for this office. As for you, how far now? How e be you? Dey sorry, dey sorry. Abeg, dey back up. Ah, ah. Osas! My real babe. My guy. How far now? I see you too, bros. How far now? Abeg, my babe Chidinma dey inside. Calm down, calm down, calm down. Manager, madam manager o. I'm coming. Ehen. I did. Just like God. Manager! I said I'm coming. Osas, why are you shouting my name like that? On a norms, I dey call your name. You don hear your name for my mouth before. Moreover, which day your papa born you give you manager? Your name na manager. So I dey shout your name. Wetin I use you take do sef? No, na your papa dey call you. Na im make me say make I help am call you. Before una start, wait, wait. Osas, what are you doing here? Baby, please. Osas, please, I can't do this. It's over between the both of us. Please, read my lips. It's over, please. Baby, I love you a lot. I truly love you. And I see a future for both of us. Why are you doing this time? In that future, you are the only one I'm seeing there. I'm not seeing myself in that future at all. I'm not seeing myself in any future with you. Please, I can't do this. It's over. Please. Babe! Babe! Ah, ah! Shu, guy, who give you punishment now? Why you kneel down? Eh? You kneel down because of one woman. Ah, Tori Akon. Big Sam, you no get browsing phone, you no dey browse. Now, may I tell you, women be 50 billion, 50,000, 25,000, 100 and wetin I no remember. Na be the women wey we get for this country. Men na only 1,000, only 1,000. You dey here kneel down dey beg, dey cry like obi wey no kpotoro because of woman. Oga, shame for you. Sir. Osas, are you stalking me? What is it? I just want to talk to you. I don't want to talk to you. There's nothing to talk about. Please, I don't have anything to say to you. Just leave me alone. I can't. Can't you see I love you? How on earth do you expect me to find another woman like you? At least you will give me reason why you are dumping me. I did everything you asked me to do, even dating you for 2 good years without having sex. Really? Are you supposed to have sex with someone you are not married to? Is that what the Bible says? See, Osas, let me tell you, you already know my kind of person. You already know I'm not that kind of person. I can never bend my morals for any man. Never. I'm not asking you to. I love you the way you are. But why are you saying no? Because you are not the kind of husband I want. You are not the kind of man I want as my husband. Osas, you don't even have a house of your own. I can't raise my kids in a one-room apartment. Never. It won't work. I can't. Chidinma, I know I'm not rich, but things will get better. Osas, I have tasted poverty enough. I don't wish to raise my kids on poverty. I don't wish it for anybody. In fact, I don't even wish it for my enemy. So it can't work, please. I just can't marry you. It won't work. Chidinma, I know I'm not that rich, but you know I love you very well. I am comfortable. I'm not a liability. At least I have handwork. I'm a fashion designer. You know? Correction, please. You are not a fashion designer. You are a tailor. You cut and sew clothes for people. While fashion designer design clothes for big names? Osas, please, I'm late for work. One tailor, Obioma. So, I'm not a fashion designer, I'm a tailor. Chidinma! Hi. You. Mane, mane. Manager wey soft. Osato, what is it? I don't know why. Anytime I wan follow you play, you go just dey. Manager, I bin wan ask, I bin dey think whether I fit. Attention seeker. Attention seeker. Osato, is it possible for you not to be noticed? Eh? Why do you always like seeking attention in a grand style? Attention seeker. See, madam manager, I no go fit lie for you. My mama no well. My mama no well. I wan just take one day off, make I go see my mama. Abeg, tomorrow, abeg. No problem. You can take all the off you want. But don't just bother coming back, 'cause your services will no longer be needed here. Manager, you say wetin? I said you should not bother coming back, 'cause your services will no longer be needed. Manager, just small play. Manager, you know how much for pint of garri? 1,950. For pint of garri. You say make I travel, make I don come back. For this kind hardship, haba na. Manager. Na joke, I no dey travel. Na joke I dey. Ah, ah. Make I go. Make I no come back. Which work? I'm joking o. 7 a.m. tomorrow I dey. As if this is your only job. Olosho. Ashawo kobo kobo. What are you guys doing? We are arranging, ma. Hey, what's up? Andrew! Birthday boy! Happy birthday. Thank you, thank you. Yeah. Thank you. Now you fresh. Hi. Jason and Jay, right? Yes, sir. What about you? Yes. Thank you. Andrew, make I take my position for here. You know say na your birthday tonight. Where you dey carry us dey go? Go outside now. You know that. You can bet that. Oshe Bares. You can bet that. Hey, babe, what's up? Oh, thank you. Thank you. You know, no present that comes so real than having you by my side. Thanks for all you do. Your love is something to reckon with. Aww. There's something so special that you need that I have not forgotten is the love that you have for me. Babe, if wishes were horses, I would ride with you. Will you ride with me? Say yes. Say yes, say yes, say yes. No, no, keep una mouth shut for there. Say yes. Now, now you engage. Una do say yes, say yes. Any small thing dey engage una wey be girls, na today dey dey cry. I say the ring get hand. They dey ask you whether you go ride with am. You no go ride with am, make dem find who go ride with am. Yes, baby. Come here. Ah, hey, I go love o. Where's Chidinma? Where's Chidinma? Where's Chidinma? Chidi! Chidinma, where are you? Where's Chidi? Oh, Chidi! Hey, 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 don't do that. I'm so happy for you. Congratulations. Hey, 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 sorry, oh my God. Guy, I'm so happy for you. Wow. Okay. I'm balling tonight. Come on, babe, let me get my bag. Let me get my bag. Manager, I don take off. I'm so happy for my friend Rose. Even though the fiancé is not that rich, at least it's comfortable. Unlike Osas. God, please, make my wish come true. God, please, I know you can do this for me. Please. Abeg, Chidinma, leave all those gist wey you dey talk since o. But you know, see, if you like, whether you no wan admit am or not, all men na cheat, dem be scum. Interesting. So you have met all kinds of men for you to know they are cheat and scum. Abeg, na oyibo just dey speak. Na grammar you dey speak. I don tell you my own finish. I said, what's going on here? Nothing o. It's just madam telling me that all men are scum and cheat. Well, that is not true. A man is not like that. All men dem dey cheat, dem be scum. Me, I dey talk am the way e be o. Rachel of all people, who go believe wetin happen to am happen to am? You don't know Rachel? Who is Rachel? Manager, you don't know Rachel? I don't know her. Ah, na so na be ancient and modern na. That Rachel for Insta blog wey dey talk about relationship, relationship, relationship. What happened to her? Guess what happened? Just yesterday here, na she find out say her husband get four children outside wedlock. Relationship expert. Give me your. Are you serious? Ah, that is terrible. But Osato, that is not enough reason why you should just draw your conclusion. Like I said before, my fiancé is not like that. He's a good man. Eh, make I tell you, abeg no vex o. Make I ask you one question. How una take dey fit do this thing as in one man, one woman? How? You no get spare. See, Relationship dey sweet when you get one for north, south, west and east. Oyibo dey call am spare. If you dey drive, your motor tyre make kpum, you go park, carry spare tyre, you go fix am, use am forge ahead. Na so e suppose be for man. When Mr. North break your heart, you follow Mr. West. Osato, she's engaged. No be as North fuck up, you go follow East. You dey talk about engagement. Engagement is not marriage. I said what I said. Osato, I believe in one man, one woman. It works for me. Even the so-called Andrew, if he get spare for house, I said what I said. I can't take this anymore. Rose, Osato, what is wrong with you? Why e be so una wan dey like truth at all sef? Please shut up. Shut up, my daughter. Una dey do women supporting women. You go meet the Rose, your friend, make e finish the nails for you. Abeg, don't stress. Osato, continue. Osato. Babe. Rose. Are you okay? Honestly, I didn't like that. Oh. Don't tell me you are in this mood because of what that lousy Benin girl said earlier today. Come on, babe. Pay no attention to whatever she said. Continue basking in the euphoria of knowing that you got it right with love. What if she's right? What if she's not? Andres is sweet boy. He loves you and you know it. He has loved you for years. This guy worships you. This guy adores you. So what is the problem? What's up with him? I'm just a little deep in it. Has he given you any reason to doubt his loyalty? Not really. Then come off it, babe. You secured it. Come here. Congratulations. Oh, thanks, babe. At least I'm a little bit relieved right now. But wait a minute. Chidi, that reminds me. You still haven't told me why you rejected Osa's proposal. Babes, I can't come from poverty and enter another poverty for eternity now. Come on, check it now. Abi they use poverty swear for me? See, babes, imagine I'm pregnant and you. I will just walk my best guy to the front seat and he will drive me to the hospital to have our son. Babes, my dreams are so big. God knows. But babe, you should know marriage shouldn't be based on material things, you know that. Really? I will not settle for less. Oh, una dey do women support women for here. And the only woman dey support women support women na when women dey lie. Na let me tell una truth that day, una dey dey gbas gbos me. No, una dey play, no be here we dey. Babes, I'm going to my section before the barking dog come and swallow me. Chidinma, me. Abi madam manager, me barking dog. Bros, you dey here, your friend dey call me Chihuahua barking dog. You no talk anything. I don turn Nkita, abi? I don turn Nkita wey dey bark. Oh, you dey press laptop. Make una dey play. Na me be the queen of this Zanka. Make una dey play. I know. I'm going back to do my work, jare. Una dey dey rush me. Barking dog Chihuahua. Hi. Babe? Why do you look surprised? Not really, but I wasn't expecting you. Oh, do I have to call you before coming? Not that, but at least checking up on me before coming. But can sit down. Really? you okay? I'm fine. You don't look okay. We've been together for the past 3 years now, and at least I can attest to some of your character. What's going on? Fine. Is there another woman? What? Woman. Where? Are you seeing someone else? Like, are you cheating on me? Please stop. At least, if not for my person, cheating is not in my character. It's not in my DNA. You know that. So come back. I don't know where you're even coming, get that information from. Please stop that. Not even to you. You know I love you, right? Babe, are you sure? Come on now, babe. You know me. I'm sorry, babe. I'm so sorry. Fine. Stop it. Fine. You're fine. Yeah. Where are you going? Are you hungry? Come sit down now. No, no, I'm okay. I'm okay. Okay, babe, what do you want to eat? My mom. Hello, Mom. Good evening, Ma. Mama, I don't understand. I thought I sent you guys money last week here. Okay, month ends next weekend. I will just send you guys money next weekend. You have to wait. Mama, I don't have any money on me. I emptied my account for Papa's medical bill last week here. Mama, you people should allow me to breathe. Am I not trying my best? Allow me to breathe. Mama, you have to wait till next week. When I receive my salary, I will send you people money. Amen. Bless you too. Okay, bye-bye. Hope everyone is fine at home. Okay, bye. Where is Chief now? Eh? What kind of wahala be this one? Ah! Ah, ah, my chief. Hey, chief, chief. Eh? Chief, if na play, stop am o. Chief, if you are playing, stop am. How you keep me for road for this kind afternoon, dey tell me say you no fit make am? Abeg, chief, leave all this plenty grammar you dey tell me, jare. How you go tell me I come wait for you? See the way I take dress like ashawo, everybody dey look me. Chief, na hook up I dey do. Na me be the home repairer. I no dey like when my clients dey keep me dey wait. I no dey like am. Time is money. Chief, make I tell you, eh? Na this work I dey do to dey make happy home. House wey no sweet, na me dey make am dey sweet. Shey you know? Chief, you know now. Na wetin I fit take dey help the society na be this one. I dey use am help broken homes. Frustrated men, I dey help them. The ones dem wey no even get joy at all, na me dey make things dey happen. Eh, if your home sweet, you go come find me. I dey ask you. Eh, chief. You go drop small thing join my money, abi? Chief! Ah! My today don soft like this. Fine, thank you. Hey, my girl, how far now? Come on. Let me just package this one. I might help you run fast. sha. Yeah, I dey come. Just finish this one so that you go. Abeg, who be this? Wait, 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 wait. Who be this girl? As in, I never see am before. Chidinma na. Chidinma. Yes, ma. She dey around this area like that. Chidinma na. That girl na high class babe o. She just get big dream. I say we fit follow up with this one so. Wait, wait, how do you mean? Ah, na she and my sister Osato na dey work for Imose Saloon like that. So my sister just still dey clear me the matter na. So you mean say she and your sister dey work for wetin? Imose, Imose Saloon. Beauty Salon. Yes, yes. Na there dem dey work na. No be matter. The way I look you, people. Wait, you mean say na virgin? Yes na. As she just dey like this, na virgin o. Ah, yes na, you go enjoy am well well the way I dey look you. You mean say na virgin? Yes na. I like this girl. No, no, no. I like this girl. I must go for her. You fresh na, you still look. Ah, no worry, my guy, you sharp, you sharp. Let me wash that car. Eh? If you don through, you call me. Abeg, no pour water for the engine. I like this girl, I like this girl. I like, no fit look. Good morning, everyone. How are you? Someone sing, chef. Abeg, let me sit down. You. Please go to the spa. You go and do something with your time. Okay, ma. Since morning, is now you are sleeping. Since morning. Just go. So? Am I not always cheerful? Look at who is talking. You've been moody lately, you know that. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, you don catch me. I know. Babe, hey God, if you see the car that dropped me off just now, hey, if you see the girl, he's so cute, he smile. Hi, I was just inside that car today. I was just imagining my future. If you see his smell, it smells so nice. I was just inhaling the perfume like. I didn't even want that ride to end today. Oh God. Hey. Yeah, so cute. Hi. Babe. Hey, hey, hey. So you can tell all that just for one ride that lasted for just few minutes. Ehem. Babe, hope he collected your number. Or you gave him your own. He did not, oh. Are you kidding me? I don't think he likes me at all. He appears so uninterested. Do you know that all through the night, he did not talk? He was just neat. The moment he just dropped me, he has something. Wow. Maybe just trying to be a gentleman. I'm going to cry. My future husband just passed me by. I feel so, so Babe, babe, please calm down. Come on now. If it's for you, it will always come for you, okay? But for now, come back to reality. Mrs. Mercy called today. And guess what? That makes sense. Oh, that's true. She called. I will just get my things and go. Maybe that will distract me. Oh God, better for you, my future lover girl. Lover girl. You're so crazy. I wish this cute guy would just come back and pick me. But he's not coming. Hello, Mom. Good evening, ma. Mommy, not again. Every time from one problem to another. Mom, I'm tired. It's fine, it's fine, no problem. I will just send what I have left to Chibuzo when I get home. Amen. Bless you too. All right, Mom. Take care. What kind of life is this? I hate my life. God, I really do hate my life. But I love my family. God, please send me a